Okay. Speed Darlington has been released from the police custody. Me, I no even know say they arrest am until this news of release come out. They arrest am, they say na Burna Boy arrest am. Say na Burna put am there. E still dey make man say, omo, this lawyer wey dey there don bail so many entertainer o. Na this matter dey there, VDM case. Wetin be that lawyer name? That one wey see am, wey wear green abi blue tie. Wetin? So they say they don release am, and he still dey come and say, no be forget that thing. They say e get wetin e talk, e inflammatory. That's the language against Burna Boy. Who does that? Say, and they arrest am. People don dey tackle. So you know say online na one kind confused state. Some people support am say he has the freedom of speech. Why they go arrest am? Some people support Burna Boy say this is defamatory. How can you, the same thing wey VDM do to Falana, so na him this one dey do. How can you say such a thing? Maybe all you sikwa, maybe all you asikwa. This the PDD wey dey America. You say na Grammy wey Burna win on him own. Na him you dey talk say, say, The thing I fit talk about the matter na say Akpi. Make PDD, Burna Boy, Akpi, use lawyer. Wey dey go bail am. Wey go bail am. The people wey talk say he no suppose talk like that. Yes. People wey talk say yes, he suppose talk like that. Make dem get out. Make dem get out. Then you say fuel na 1,000 na. Bag of rice na 105,000. One and six. Chai. You come pay transport to carry go house o. Before you buy like 110. You never buy groundnut oil. You never buy tomato. Only. I say na that rice na my landlady look where e take increase my house rent. Na the condition. You just say this boy house rent now for 1 year. For 1 year, you no fit buy bag of rice and ororo, and you dey stay for person house. Go and catapult to do something. Na the bag of rice pay now. Yes, bag of rice, that bag of rice. As you wan complain, anyone say, oh, me just a bag of rice. No, ma, no, ma. 105,000. Una welcome back now.